أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا اللهم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. خوشک و برایên hêja، silavê Xwedê li we win bi xêr û xweşî hatin dersekî nû ji dersên fiqh di mezhebê Îmamê Şafiî de. Û ev dersa me çara ye di şirovekirina pirtûka Et-Tuhfe el-Elaiye ya Seydayê Şêx Elaeddînê Xeznewî، Xwedê Teala meqamî wî na alîkê di Firdewsê de înşeallah. Berî ku em derbasî babeta Seyda bibin, dixwazim destpêkê de îşaretekê bidim. Ku ulemaên musulman e, wextê ku pirtûkê xwe fiqhê dinivîsînin, babetê xwe beş dikin li ser çar beşe. Yan pirtûka xwe beş dikin li ser çar riba. Riba yekem, beşê yekem, ku behsa meselên îbadata dikin. Îbadatên ku musulman re jê tê xwestin ku bike ku li mêj e, rojîgirtin e, zikat e, hec e. Beşê duwem ku nav lê tê kirin ku riba muamelat e. Di bin sîbera muamelata de ulemaê fiqhê behsa meselên kirîn û firotinê dikin, behsa meselê kirêdariyê dikin, behsa meselê rehnê dikin, behsa wan meselên ku girêdayîne bi biznizê, bi sûkê ve, bi pera ve. Di riba sisiya de ku nav lê tê kirin ku riba malbatî, Kitabul Usra, ku behsa meselên zewacê dikin, talaqê dikin, xul'ê dikin, iddê dikin, bi wan meselên ku girêdayîne bi malbatê ve. Di riba çara de, di beşê dawî de ê çare, her babetekî ku nehatibê behskirin di bin sîbera van her sê ribê ku derbas bû tênine ziman. Wekî babeta cîhadê, babeta nuzûra, babeta hudûda, babeta qedaê, babeta hukum, her meselên ku di bin sîbera van her sê babetên ewil de nehatibê gotin, di wî ribê talî de, di wî beşê dawî de tênine ziman. Ji ber vê yekê ji adetê nivîskarê kitêbên fiqhê ku pirtûka xwe beş dikin li ser bin sîbera van her çar beşa û ji adetê wa ye ku dest pê dikin destpêkê dinivîsênin kitaba îbadetê behsa îbadeta dikin xilas dikin diçine babetên muamelate xilas dikin diçine babetên malbatî xilas dikin diçine wan babetên başka. Û eger hûn kitêbê fiqhê vekin jî, hûn ê bibînin ku ji adetê wa ye wextê gotên ku dest pê dikin behsa îbadata dikin, û îbadat jî limêjkirin e, rojîgirtin e, daniya zikatê ye, çûna hecê ye. Ji nav van qan îbadata de jî dest pê dikin bi babeta limêjê. Ji ber ku limêj îbadeta herî girîng e. Yanî ev erkanên hane ji ber ku erkanê limêj ê Îslamê ê emelî ne. Erkanê îbadat, erkanê Îslamê ê praktîk in. Limêj, rojîgirtin, hec, zikat. Wextê ku tên behsa va dikin di bin sîbera îbadata de dest pê dikin bi babeta limêjê. Ji ber ku limêj îbadeta herî girîng e di nav van îbadet û erkanên misilmantiyê de. Ji ber ku limêj sembol û nîşana misilmantî û nemusilmantî ye. Çawa Pêxemberê me eleyhi selatu weselam di hedîsa sehîh de ku Îmamê Ehmed rîwayet dike, Pêxember eleyhi selatu weselam dibêje, El ehdu, soz, peyman, nîşan, sembol, îşaret, El ehdu ellezî beynena, wek soza di navbeyna me wek musulman, we beynehum û ew kesên ku ne musulman, es-sala, El ehdu ellezî beynena we beynehum es-sala, nîşan, simbol, îşaret ya navbeyna me wek musulman û wan ew kesên ne musulman limêj e. Femen terekeha ew kesê ku terka limêjê bike, femen terekeha feqed kefer ew kes bû kafir. Bêguman me îşaret kir berî niha ku xîlafekî ulemaa heye ka gelo ew kesê ku terka limêjê bike bi tembelî Ne ew kesê ku terka wê bike bi sebebê ku nebehwerî, ew kesê ku terka limêjê bike bi tembelî ka gelo hukmî wîna çi ye? Xîlafekî fuqeha heye ka gelo kafir e yan fasiq e, lê hedîsên Pêxember eleyhî selatû weselam ew destnîşan kiriye bi kufrê. Û ji ber ku limêj îbadeta ku herî yekem roja qiyametê ji emelên însan, ji îbadetên însan Xwedê Teala wê muhaseba wî bike, çawa hedîsa sehîhî ku Îmamê Ebû Dawûd û Nîsaî û Tirmîzî rîwayet dikin ji sehabiyê Pêxember silavê Xwedê li ser Ebû Hureyre Xwedê Teala jê razî bê, Ku Pêxember eleyhi selatu weselam gotiye, Inne ewwele ma yuhasebu bihil ebdu yewmel qiyameti min emelihi selatuh, Yekem tişt ji emelê însan roja qiyametê ku Xwedê Teala muhaseba wî bike limêja wî ye. Aha ji ber girîngbûna mesela limêjê, Ulemaên fiqhê dest pê dikin babetên îbadate ji nav waqan îbadate ji rojîgirtinê ji zikatê ji hecê dest pê dikin bi limêjê. Û ji ber ku şertê qebûla limêjê, şertê siheta limêjê, şertê ku limêja te bê naskirin ku limêjekî durist e, Tahir bûne, paqijî ye, ji ber vê yekê ey pirtûkekî fiqhê hûn vekin hûn ê bibînin ku dest pê dike bi babeta taharetê. Ji ber ku taharet mifta limêjê ye, derbaskirina te ji limêjê re tahirbûn e. Fe ji ber vê yekê hûn ey pirtûkekî fiqhê vekin hûn ê bibînin ku dest pê dikin babeta tahirbûnê. Seydayê Şêx Elaeddîn ew jî weke vê. Adeta ku ulemaê fiqhê dest pê kirine, wê jî li ser vê adetê berdewam kir, dest pê kir bi nivîsandina meselên fiqhê bi babeta paqijbûnê. Bi vî rengî nav lê kir bersa me îro Seyda dibêjê Şêx Elaeddînê Xeznewî dibê behsa ava destlimêj pê tê girtin. Behsa babeta ava ku bi rengekî mirov hazir dike ji limêjê re. Hazir dike di laşê wî de ku em jê re dibêjin hedesa biçûk ku destmêj e yan hedesa mezin ku serşiştin e yan paqijiya cih û cilkê te ku necaset ser rabê. Ji ber vê yekê Seydayê Şêx Elaeddîn derbasî vê babetê dibê ji me re dibêjê, Hûn bizanin destlimêj nayê girtin û tiştên necis nayên tahirkirin bi tiştekî rihin ji xeyrî avê pê ve. Hûn bizanin gerek ji we re melûm bê, gerek ji we re naskirî bê. Gerek ji te re xuya bê ey feqa û gerek ji te re naskirî bê ey mirovê musulman ku tu dixwazê dînê xwe nas bikê, tu dixwazê bi rengekî ciwan îbadeta xwe bikê, gerek ji te re naskirî bê ku destlimêj nayê girtin, destlimêja ku ya biçûk ku destlimêja ji bo limêjê ye. Ku sebebê wêna çûna himamê ye, sebebê wêna razan e, yan ya mezin ku muhtacê serşiştinê ye û tiştên necis nayên tahirkirin di cilê te de, di cihê ku tu ser limêj dikî, eger tiştekî necis ser wan hebê, ew necaset li ser wî tiştî narabê, tahir nabê, Bi tiştekî rihin, tiştekî ku saîl bê, tiştekî ku tê herikandin, em bêjin banzîn e, petrol e, esîrek e, şerbetek e, xel e, ji bilî avê pê ve. Ewqa tiştên ku rihin in nayêne qebûlkirin, nikarin te hazir bikin ji limêja te re hem destmêja biçûk û hem serşiştin demê ku cenabet hebê yan adet û heyd û nîfas hebê yan jî eger tiştekî necês li ser cilkê te hebê yan li cihê ku tê li ser limêj bikê ew tiştê rihin nikarê te paqij bike îj avê pê ve. Seydayê Şêx Elaeddîn wextê ku îşaret kir bal tiştê rihin ji bo xatirê ku yanî jê derxê ino Piştî demekî dî wê Seydayê Şêx Elaeddîn wê behsa teyemmumê bike bi axê. Ew meselekî eleqê wê bi meselê rehên nîne yan behsa meselê kevirê îstîncaê bike yan wê behsa mesela çawa çermê heywana wê ê dîbaxkirin. Fe ew mesele eleqê wana bi tiştên saîl nîne, bi tiştên herkandî nîne, bi tiştên rehên nîne. Tiştên rihin ku em bêjin petrol e, banzîn e, mazot e, xel e, şerbet e, av e, hajna va meselê rihin de tahirbûna tiştekî ku necaset lê ketibê yan mirovekî ku muhtac bê ku cenabetê li ser xwe rakê serşiştinê bikê yan mirovekî ku bixwazê xwe hazir kê ji limêjê re ji van tiştê rihin Nikare tiştekî bi kar bêne ji bilî avê pê ve. Çima av? Ji ber ku av Xwedê Teala daxistiye paqijî ji ummeta musulman re. Çawa ayeta Qur'ana pîroz di suretê Furqan de ayeta 48 ji me re dibêje, Ve enzelna minessemai maen tahura, me ji azmana ji we re daxistiye Avekî ku we paqij dike. Tahûra di zimanê erebî de bi bi sîxeta mubalexê tê naskirin, bi sîxeta tikrarê naskirin yanî paqijî, dûv paqijî, dûv paqijî. Ha ji ber vê yekê hesirbûn yanî tenê ji bilî wek ku Seydayê Şêx Elaeddîn got ji bilî avê pê ve ji ber ku ayetekî dî heye Di sûretê En-Nîsa ayeta 43 ye, Xwedê Teala ji me re dibêje çilo hûn ê xwe hazir bikin bi avê. Bi ji bo li mêjî. Felem tecîdû ma'en bi avê xwe hazir bikin. Felem tecîdû ma'en feteyemmemû se'îden teyîbe. Eger we av nedît hinganê berê xwe bidine axê ku hûn teyemmûmê bikin. Fe ulema îşaret dikin, madam Xwedê Teala demê nebûna avê berê me da axê, ha ev ne delîleke ku tiştekî rehin ji bilî avê nema tê qebûlkirin ku destmêj mirov karê bê pê bikê yan tiştê necis mirov pê tahir bikê. Ji ber ku wextê ku qebûl bûba Bi tiştekî dî rehin ji bilî avê, Xwedê Teala demê ku av neba berê me neda axê. Delîlekî dî jî Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet dikin ji Esma keça Ebû Bekrê Sidîq ku xwişka Aîşe ye pîreka Pêxember eleyhî selatû weselam. Dibê jinek hatiye cem Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye ya Resûlê Xwedê Araeyte ihdana tehidu fi thewb keyfe tasna Dibê her jinekî ji me zemanê berê de bi vî rengê gunha îro her yekî ji me yanî sindoqek yan jî em bexçikek em bêjin bîrok cilî wî hene her yek ji me nehdeh dest cilî wî hene ew zeman bi wî rengî nebû. Feya Resûlê Xwedê yek ji me Dewra wê şehrî tê, heyda wê tê, xwîna wê tê di nefsa wî kirasî de, di nefsa wî cilkî de. Fe em çawa bikin? Fe Pêxember eleyhî selatû weselam eleyh jê re gotiye, Tehukkuhu thumme tuqrisuhu bilma we tendahuhu we tusallî fîh. Wê firkênê avê lê bikê, ziwa bikê, li mêja xwe tê de bikê. Fe wextê ku Pêxember eleyhî selatû weselam îşaret kir ji jinikê re ku ew xwîna necis paqijbûna wê bi avê tenê ye ne bi tiştekî dî rehin, ha ev na delîl e ku gotina Seydayê Şêx Elaeddîn got ku ew necaset li ser cila, li ser laş, li ser cih narabê yan destmêj bo haziriya limêj tu nikarê bikê bi tiştekî rehin ji bilî avê pê ve. Hedîsekî dî heye ew jî Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet dikin ji Enes kurê Malik got xadimê pêxember bû eleyhî selatû weselam got zilamekî e'rabî, e'rabî bi mena xelkê Çolê ku em ji wan re dibêjin koçer. Yanî koçerê ereb e ne koçerê me kurda. Yanî îrabî. Hatiye mizgeftê di nav cemaetê de dest ava wî hatiye çûye rexekî ji rexê mizgeftê de li wil destmêja xwe kiriye. Sehabî aciz bûne, Pêxember eleyhî selatû weselam ji wan re gotiye la teqta'u eleyhî bewlete. Wî netirsênin. Dismêja wî li ser wî qut nekin, bira haceta xwe xilas bike. Piştre Pêxember eleyhî selatû weselam emrê sehabiya kiriye, Efrîgû eleyhî zenûben min ma, ew cihê ku pîs bû bi necaseta destlmêjê, herin cirnek av lê bikin, delwek av lê bikin û mesele qede. A di vir de ji we re hate xuyakirin çima Seydayê Şêx Elaeddîn ji me re got ku hûn bizanibin, bere ji we re melûm bê destlimêj nayê girtin. Çi destlimêja biçûk bê, çi destşiştina serşiştina mezin bê ji bo cenabetê. Û tiştên necis nayên tahirkirin bi tiştekî rehin ji xeyrî avê pê ve. Lakin gelo Ha ev ava ku Seydayê Şêx Elaeddîn ji me re dibêjê ku ji bilî wê na tahirbûn pê nayê, her avek yan avekî muwasefatên xwe hene, taybetiyê xwe hene, taybetiyê xwe hene. Ha ew ava ku taybetiyê xwe hene, Seydayê Şêx Elaeddîn wan taybetiya ji me re dibêjê. Berdewam dike. Bi şertê ku ew av nehatibe îstîmalkirin du cara ferda ji destlimêj û xuslê û hem muxeyyer nebûbe. Şertê yekem ji wê ava ku tu karê pê destmêj bigirê yan tu necasetê pê rabikê, şertê yekem ku ew ava hane nehatibe bikaranîn. Meqsed jê ava ku hatibê bi kar anîn, ku însan ew ava hana bi kar anîbê di şiştinekî ferd de. Yanî mirov bê destmêje. Herê destmêj bigire ji bo limêjê, ew ava ku ji destî wî daket bixê firaxekê de. Yan jî mirov cenabetek li ser wî heye, di teştekê de, di cirnekî de, di kîzînekê de destmêj bigire yan jî serê xwe bişoyê, ew ava ku ji laşî wî na daket kom bibe di firaxekê de. Ha evna jê re tê gotin avekî mustemel ji ber ku avek hate bikaranîn dê di ferdekî de. Ne wekî ku avek hatibê bikaranîn ne di ferdekî de. Ne di ferdekî de bî mena mirov bi destmêj e. Ez bû çaxê li mêja mexrebê min destmêja xwe girt, min li mêja xwe yî mexrebê kir. Ez rûniştî me bi destmêj im, destmêja min nehatiye şikandin. Bû çaxê li mêja eşayê min got wela ez ê çim destmêja xwe nû bikim. Ev jî sunetek e, belkî gelek ji we hûn nas dikin. Sunetek e tecdîda wudû, des nûkirina destmêjê. Ha nûkirina destmêjê, ev destmêja di dû e, ewa got destmêja min nehatiye şikandin, komkirina ava wêne jê re nayê gotin ava mustemel. Ji ber vê yekê Seydayê Şêx Elaeddîn ji me re got, îstimalkirina du cara di ferdê de. Yan jî nimûne, însanekî cenabet ser e, serê xwe şişt, ava ku ji laşî wî daket di şiştina cenabetê de û kom kir di firaxekî de, jê re tê gotin ava hatiye bikaranîn, ava mustemel. Lê meselen mirov herê li mêja înê, çûna li mêja înê ji sunneta wê na mirov serê xwe bişoyê. Lê ew şiştin ne ferd e, sunnetek e, xudan xêr e. Fe mirov serê xwe bişoyê ji bo xatirê li mêja înê, ne ji bo cenabetê, ji bo xatirê li mêja înê ne ferd e, sunnet e. Ha ew ava ku ji laşî wî nadaket di şiştina sunnet de, ha ew jê re nayê gotin ava mustemel. Mirov dikarê eger mirov yanî te dît yanî ulemaê fiqhê wextê ku behsa van mesela dikin yanî ji bo xatirê ku hûn nebêjin ev çi mesele ye tu behs dikê pismam. Îro tu dibê ku tu li welatekî bê di Ewropa de bê tu li welatekî dî li hin herêmên Kurdistanê bê dinya ji te re hatiye rehetkirin av ji te re berdewam e kêmasiya wê li ser te nîne lê em demê got vegerê zemanekî zemanên berê got xelk av cem wana gelkî kêm bû rengekî ji rengê avê hebû xelk ew ava ku ji laşê wa dadiket bi kar tanîn yanî yan jî îro heta tu mêze bikin rojavayên Kurdistanê li hin herêmên ku şer lê tê kirin av nîne yanî fe di gelek cara dibê ku mirov Wê ava ku bi kar aniye û paqij bê, tahir bê, karê îstîmal bike. Fe ji bo xatirê ku hûn nebêjin wa wele mirêsê me naçêde. A mirêsê te naçêde pismam, ji ber ku îro tu di xweşiyekê de yî, tu di rehetiyekê de yî, ev babet jî ne ji te re ye. Lê ev babet ji wî kesî re ye, ew ê ku yanî ava ku di nav destî wî de heye gelekî kêm e, ev însanê hane gelekî herîs e li ser her libek ava ku li cem wî peyde dibe. Ha ew însanê hane muhtac e ku fêm bike kûjan av dikarê bi kar bênê û kûjan av nikarê bi kar bênê. Û demê ku em behsa bikarbûnê jî dikin, ji bo xatirê ku hûn di vê meselê de şaş nebin. Wextê ku em dibêjin ava mustemel, ava ku hatiye bikaranîn, meqseda me îstîmala wê avê, bikaranîna wê avê ji bo xatirê destmêj yan serşiştin yan rakirina necasetê. Ema ew av bi xwe tahir e, yanî eger dilê te heriyê de, mirêsê te heriyê de, tu xwarina xwe pê çêkê dikarê pê çêkê. Eger tu bixwazê wê avê vexwê dikarê pê vexwê ji ber ku ew avekî tahir e. Ji ber wê yekê di kitêbên fiqhê de lefza erebî vê wî kar tênin dibêjin tahirun ğeyru mutahhir ew ava ku te destmêja ferdê te pê kir, ew ava ku te cenabeta xwe pê rakir, te kom kir, ha ev avekî tahir e. Avekî ne necis e, avekî paqij e. Bi mena eger peşkê wê avê laşê te ketin, laşê te necis nebûye. Bi mena eger peşkê wê avê li cilkê te ketin, cilkê te pîs nebûne, cilkê te paqij in. Lê yanî avekî tahir e. Lê ew ava hane, ew xasiyeta ku vêce xeyrî xwe tahir bike tê de nema. Wextê ku yanî şiştina ferd bê. Lê wextê ku şiştina sunnet bê yan destmêja sunnet bê ha ew av jê re nayê gotin avekî mustemel û mirov dikarê bi kar bênê. Ev şertê ewil bû ku yanî ew ava ku em karin pê destmêj bigirin ya em karibin pê cilê xwe tahir bikin, avekî ku nehatibe îstîmalkirin lê ew îstîmal Seydayê Şêx Elaeddîn ji me re xiste navbeyna di qeyda de ku nehatibe îstîmalkirin du care di ferdê destmêjê de yan di guslê de ema wextê ku ne îstîmala ne di ferdê de bê ew jê re nayê gotin ava mustemel. Yan jî ava ku hatibe îstîmalkirin di ferdê de û kom bû heta ku bû qulleteyn, qulleteyn ku teqrîben tê gotin ku 200 litre avê ye, yanî ez bêjim min destmêj girt û ava ku ji destmêja xwe min kom kir, te kom kir, êdî kom kir, ava li cem min ya li cem te ya li cem êdî me hemû berda ser hevdû, Bû nêzîka 200 litre avê bû qulleteyn, ha ev av dîsa bû tahir û mutahher û nema jê re tê gotin mustemel. Çima? Ji ber ku hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam heye ji me re dibêjê, Îza kanel ma'u qulleteyn lem yehmilil xebes. Eger av gihişte heddê ku bû qulleteyn nema yanî 200 litre û banî de nema dirajê pîsiyê. Ha ev şertê yekem bû ji wê ava ku tikarê pê destmêj bigirê, tikarê pê serşuştina xwe cenabetê pê bikê, tikarê pê cilekî yan cihekî ku necis bûwe pê tahir bikê. Şertê duwem û hem muxeyyer nebûbê bi wan tiştên ku av ne muhtacê wê ye û hem nehatibê neciskirin. Şertê diduwa û şertê sisî ye. Şertê ewil di avê de ku ew ava hene nehatibê îstîmalkirin. Di di ferdekî de du cara de. Şertê duwem ku ew ava hane şiklê wê ne, bêhna wê ne, te'ma wê ne nehatibê guherandin di tiştekî ku av ne muhtacê wê ye. Yanî av dikarê jê fesil bikê. Em bêjin wekî ava gula, wekî ava şêrîn, wekî av mast, em bê çiqilmast, av dew her yekî ji me navekî lê dikê. Fe ev ava hane Nikarê te cenabeta te pê rake, nikarê destmêja te pê rake, nikarê cilekî te yî necis yan jî cihekî necis tu bi wê ava ku têkil bûwe bi tiştekî ku av ne muhtacî wê ye. Yanî av ava me rabû çayê berdayê de. Av ne muhtacê çayê ye. Wextê ku te ça berdayê de, wextê ku te qehwe berdayê de, wekî ku te mast berdayê de bû av mast, bû ava çayê, bû ava qehwe, ha ev ava hane tu nema karê pê destmêj bigirê û tu nema karê ğusla xwe pê bikê û tu nema karê cilihê xwe pê tahir bikê. Şertê sisiye ku ew ava hane necis nebûbê. Şertê yekem ku ew av nehatibe îstîmalkirin di ferdekî de du car e. Şertê du e ku ew av têkil nebûbê li gel tiştekî ku av îstixnaê jê dike ne muhtacê wê ye. Şertê siye ku ew av necis nebûbê. A niha vêce Seydayê Şêx Elaeddîn di vegerê bal wê ava ku têkil bûwe li gel tiştekî ku av ne muhtacê wê ye. Gelo her têkilî yan çawa ye Seyda dibêjê. Û hem muxeyyer nebûbê bi wan tiştên ku av ne muhtacê wê ye û hem nehatibê neciskirin, Anha vice vegera bê wê li ava muxeyyer. Eger ew ava ku têkil bû li gel tiştekî, eger te'ma avê yan lewnê wê yan bêhna wê muxeyyer bû gelekî bi awakî wilo ku jê re nabêjin av, Belkî dibêjin ava gula yan ava şêrîn ya ava dew meselen bi tiştekî tahir ku mirov karibê hifza avê jê bike destlimêj nema pê tê girtin û tiştê necis nayê tahir kirin. Bi şertê ku ew tiştê ketiye avê de nikaribê jê veqetênê û weke ava gula yan ava dew yan ava dims. Seydayê Şêx Elaeddîn ha di vir de îşaret dike. Eger tiştekî tahir têkil bû li gel avê, ew ava hana guhertinek di te'ma avê de yan di lewn, rengê avê de yan di bêhna avê de muxeyer bû, bi çi rengî bê? Bi rengekî bi awakî wilo, bi rengekî wilo ku nema jê re tê gotin av. Yani nema jê re tê gotin av. Ulemayên zimanê erebî de jê re dibêjin el-ma'ul mutlaq. Nema jê re tê gotin av. Yani belkî jê re tê gotin ava gula, ava şêrîn, ava dew. Yani awa ku bes e gotbêjê av ha ew av e. Ewa ku gotina av tenê ne bes e, ha ew ne nema destmêj pê tê kirin. Yanî îro ava mast. Ez nikarim ji te re bêjim û ji te avê vexwe. Ji te avê vexwe nayê qebûlkirin. Gotina avê bi tenê nayê fêmkirin. Nayê fêmkirin ka ev çi ye. Incex ez gotina dî ew gotina avê muhtacê gotinekî dî ye heta bê fêmkirin. Av dew vexwe. Wişte ava gula vexwe. Wişte ava şêrîn vexwe. Fe gotina av bi tenê wextê go ne kafî bê, muhtacê gotinekî dî bê go wêna bidê fêmkirin, ava nema ew ava hana mirov dikarê bi kar bênê ji bo xatirê ku mirov destmêja xwe pê bigirê yan jî tiştekî necis pê rakê. Ew ava ku têkilî çêbû yanî ew şert, Seydayê Şêx Eladîn got, bi şertê ku ew tiştiyê ketiye avê de nikaribê veqetênê. Yanî xelas tevlîhev bûwe tu nema karê je veqetênê. Wê niha bi me re derbas be dawî de Seydayê Şêx Elaeddîn wê ji te re dê xuyakirin ew ava ku têkiliya tiştekî bûwe ku karê jê veqetênê ew av dikarê bi kar bênê wek ava ku tevlî pelê dara bûwe welew guhertin di rengê avê de çêkiriye a dikarê bi kar bênê. Ema ew tiştê ku tevlî avê bû bi dereca ku nema karê je veqetênê mast te tevlî av kir bû av mast tu nema karê je veqetênê hat nema karê pê destmêj bigirê. Ema pelê dara Tevlî avê bûn, guhertinek kir, dikarî pelê daraje veqetinê av li halê xwe bimênê. Hê navê avê jê re tê gotin. Ne wekî av dew, demê gota mast berdayê de tu nema karê gotina av tenê bi kar bênê. Tu nema karê bêjê wişta av û tu bisekinê. Tu muhtacê bêjê min wişta av mast. Niha vêce Seydayê Şêx Elaeddîn divegerê ha ev guhertin eva ku tiştekî ku av ne muhtacê wê ye. Eger têkiliya avê bû bi awakî wilo wek ku Seydayê Şêx Elaeddîn got bi rengekî wilo ku bêhna wê hate guhertin, te'ma wê hate guhertin, rengê wê hate guhertin tu nema tê bikaranîn ji bo xatirê destmêj yan rakirina necasetekê ji cil, dilaş, li cihê li mêjê. Lakin carna heye têkiliya tiştekî bi avê re dibê av ne muhtacê wê ye. Lê guhertinekî biçûk dikê. Ha ewna gelo çawa ye? Seyda ji me re dibêjê. Xemnakê xeyrandina hindik ku men'a navê avê nakê. Eger tiştek derbasî avê bû, av ne muhtacê wê ye. Lê ev guhertin, ev tiştê ku derbasî avê bû, hê jî xelk jê re dibêjê av. Hê men'a navê avê li ser nekiriye, hinganê ev ava hana tu dikarê bi kar bênê bo destmêjê. Demek dost û hevalên hêja, ji bo xatirê ku mesele ji we re bê xuyakirin, ji bo xatirê ku dikaribê destmêj bigirê, destmêja ferd ji limêjê re, ji bo xatirê ku dikaribê serşiştinê bikê, serşiştina ku ti cenabetê li ser xwe rakê yan jî pîrek karibê dewrê li ser xwe rakî, heydê li ser xwe rabikê yan jî eger cilekî necis hebê, laşê te li tiştekî necis lê ketibê yan jî cihê gotê ser limêj bikê necasetek lê ketibê, di nav meselên rihin de tu nikarî kar bênî ji bo xatirê van mesela ji bilî avê pê ve. Ha ev ava hana şertê wê ew e ku avekî nehatibê mustemelkirin du cara di ferdekî de. Yan jî ew ava hana necis nebûbê, yan jî ew ava hana muxeyyer nebûbê, nehatibê guhertin bi sebebê têkiliya tiştekî ku av ne muhtacê wê ye. Wekî ça, wekî mast. Lê eger vê cenha Seydayê Şêx Elaeddîn behsa hîn tişta wê ji me re bikî, av dibê ku bê guhertin lê hê jî dikarê pê destmêjê bikî. Yek ji wan e, eger tiştekî ku av ne muhtacê wê ye, tevlî avê bû lê guhertinekî mezin nekir, hê jê re tê gotin av, hê tu bikarê bi kar bênê destmêjê re, ji bo serşiştinê re jî û ji bo rakirina necasetê. Seyda dibêje, Ya yekem, xemnakê xeyrandina hêndik ku men'a navê avê nake. Ya diduwa, we texeyyura bi sebebê sekinandina avê di cihê xwe de. Yan jî gelek cara hawuzin çêdibin, golin çêdibin, av hatiye girtin ne avekî ku dimeşê, ha bi sebebê wê sekinandinê rengê avê tê guhertin, tehma avê tê guhertin, hê berdewam e jê re tê gotin av, hê tu bikarê bi kar bênê ji bo xatirê destmêjê, hê tu dikarê bi kar bênê ji bo xatirê got necasetê ser rabikê. Delîlê wê jî hedîseke ku Îmamê Tirmîzî rîwayet kiriye û Îmamê Ehmed ji Zubêr kurê Ewam ku Pêxember eleyhî selatû weselam demê şerê Uhud wextê ku çûne ser çiya dibê cirnek hebû av tê de hebû. Bi zimanê erebî jê re tê gotin mîhras. Cihek hebû, kevirek hebû, em bêjin cirneke ku av tê tê hefizkirin. Fesehabiye çûwe av ji pêxember re eleyhî selatû weselam re anîne. Wextê ku pêxember vexwariye te'mek jê hatiye avêtiye, lê pêxember eleyhî selatû weselam birînê xwe ew xwîna ku ji laşê pêxember dihat ber ku hûn dizanin di şerê Uhudê de pêxember eleyhî selatû weselam birîndar bûye. Fe pêxember eleyhî selatû weselam ha ew ava ku te'ma wê hatibû guhertin Bi sebebê golcehekî sekinandî bû, pêxember nevexwar, te'ma wî ne nexweş bû. Lê pêxember eleyhî selatû weselam hê xwîn, û xwîn necis e, hê xwîn li ser laşê xwe rakir, ha evna delîl e ku avekî golcehekî hatibê sekinandin û bi sebebê wê sekinandinê jî av rengê xwe, te'ma xwe Katibê guhertin men'a navê avê jê nake, hê berdewam e dikarê bi kar bênê hem ji bo destmêja biçûk hem bo hedetha mezin serşiştina ji bo cenabetê hem ji bo xatirê got necasetê rakê li ser laş yan li ser cila yan li ser cih. Seyda berdewam dike. We texeyyura bi sebebê sekinandina avê di cihê xwe de we ya bi axê eger avek hate guhertin ji ber ku di nav golek de ye ax tê de ye bi sebebê wê axê eger av hate guhertin hê jî ew ava hana tahir e û hê mutahher e hê karê te tahir bikê welew mirov bavê jiyê de yanî welew însan welew mirov rajê kulmek ax rajê tenekek ax bixê nav avê de û av girikî bibê hê jê re tê gotin av welew rengê wê hate guhertin welew te'ma wê dibê ku hate guhertin lê Têkiliya avê bi axê re tiştekî normal e. Ji ber wê yekê gote te Seydayê Şêx Elaeddîn, guhertina bi sebebê axê welew axekî bi hemd bê got bi xwe wê axê bixê nav avê de hê men'a navê avê ji vê ava ku têkilî axê bi we Nake û hê tu dikarê bi kar bênê bi destmêjê yan jî bo serşiştinê yan jî bo necasetê rakê. Û dibê ku wellahu e'lem evna ji mêjiyê min e yanî dibê ku wellahu e'lem ji ber ku ax mutehhireke ew jî edateke ew jî wesîleke ji wesaîlên ku paqijî pê tê kirin demê ku av nemê teyemmum pê tê kirin Wallahu e'lem dibê ku bi sebebê wêna têkiliya avê bi axê durist e û men'a avê navê avê jê nakê. We texeyyura bi sebebê sekinandina avê di cihê xwe de we ya bi axê welew mirov biavêjiyê we ya bi kevzê. Kevz ew keskayiya ku li ser avê çêdibe bi sebebê demekî dirêj. Dibe ku av di golekê de bê, li cihekî bê hatibê girtin av nameşê, netîca sekinandinê keskayiyek be em jê re dibêjin wekî ufûnekê, wekî Rengekî çêdibe li ser avê, ha ev na jî ku em jê dibêjin kevz, ha ew bi xwe jî men'a navê avê jê nake, welew rengê avê tê bibînê bi keskebûn ve ye, bi şînnebûnê ve ye, lê ew jî nayê guhertin. Yan jî weya bi sebeb, yanî yanî xemnakê guhertina avê bi sebebekî dî, weya bi sebebê wî tiştê di cihê avê de ye, Di yan jî di cihê ku av tê re derbas dibe. Yanî eger av hate guhertin bi sebebê tiştekî ku di cihê avê de ye, em fera dikin di bîrê de tiştek heye guhertinê dixê nav avê de, men'a navê avê jê nake û hê dikare pê destmêj bigire. Yan jî av diherike di coka ku av tê re derbas dibe, eger tiştek di riya avê de hebe guhertinekê dixê Yanî muwasefatê avê de hê men'a navê avê jê nake û hê tikarê bi kar bênî. We texeyyura bi sebebê sekinandina avê di cihê xwe de we ya bi axê welew mirov bavêjiyê we ya bi kevzê we ya bi sebebê wî tiştê di cihê avê de ye yan di cihê avê re derbas dibê bi şertê ku ew tiştê ji berê ve tê de bê. Yanî wekî wekî erda ku kils tê de hebê. Yanî bi şertê ku ew tiştê ku di cihê avê de ye, di bîrê de ye, yan jî di golê de ye, yan jî di riya avê de, di riya coka avê de ye, bi şertê ku ew tişt berê tê de bê, yanî mirova nexistibiyê de, wekî wekî sibxa wekî sibxa kuna. Yanî li zemanekî xelkê bîr çêdikirin û li derdora wê ne yan ji hundir wê ve sibxek didanîn ji bo xatirê ku men'a heribandina avê bikê. Madam ewna bû tiştekî mustene, tedexulekî xarîcî ji derve ketiyê de, he ew guhertin bû sebebê ku nema karê bi avê bi kar bênê. Ema tiştekî ku berê a tê de bê ne bi sebebê destê însan tê de ye û di cihê avê de yan di cihê herikandina avê de ye mirov dikarê bi kar bênê. Û hem xem nake yanî temam dîse jî xem nake guhertina avê bi wan tiştê ku mirov karê waje veqetênê. Yanî eger tiştek ketibê nav avê de bûwe sebebê guhertina avê lê dikarê je veqetênê ne wek ya ku tu nikaribê je veqetênê ewa ku tu nikarê je veqetênê wek av mast, av dims, ava şêrîn, ava gula ku hemî tevlîhev bûwe nema dikarê avê ji wê madda dî ku çayê ye, ku qehwe ye, ku mast e, ku gulên tije veqetênê ewna tu nikarê bi kar bênî. Ema ava ku hatibê guhertin bi tiştekî ku dikaribê veqetênê ew guhertin men'a navê avê jê nakê û hê tu dikarê berdewam bikê tu bi kar bênê wekî çi? Dibêje wekî duhin, wekî bizirê darçînê yan bi xweya avê yan pelên weşiyane ji dara. Ava ku xwê tê de bê yan jî ava ku darên dara ser daketibê yan avên ku bizirên darçînê ketibinê de ha evna tu dikarê hê jî destmêj pê bigirê û hê jî dikarê xusla xwe cenabetê yan xusla wacib tirakê û hê tu dikarê necasetê ewa ku laşê te ketiye û ewa ku li cilê te ketiye û ewa ku li cihê limêjê ketiye dikarê pê tahir bikê. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin Xwedê Teala fêhmekî baş bidê me ji van umûrê şerîetê. Ez tên me bîra we ku ev melûmat û ev înformasyonê ku em şirove dikin û em dixwênin di pirtûka Seydayê Şêx Elaeddîn de li gorî menhec û li gorî bingeh û li gorî usus û qewaidê mezhebê Îmamê Şafiî ne. Xwedê Teala Ji Îmamê Şafiî û Seydayê Şêx Elaeddîn razî be înşeallah. Xwedê Teala meqamê wan alî bike di biheştê de înşeallah. Heta heftîkî dî di emanetê Xwedê de bin. Wesselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.